Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫӗнӗ ялавлӑ пулса тӑчӗ. Ӑна мускавсем Шупашкара килсех алран тыттарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Крымра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Шупашкарта Мускаври конкурса кайма тивӗҫлӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекен чи пултаруллӑ учителе суйларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Крымра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Паян вӑл Севастопольте хула ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Унтах пирӗн республика пурнӑҫӗпе тата экономикипе паллаштаракан презентаци йӗркелерӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑма уҫнӑ май Севастополь правительствин председателӗ Алексей Еремеев Раҫҫей регионӗсен пулӑшӑвӗ вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ. Тӑванла чӑваш халӑхӗ ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Севастопольте пурӑнакансене ырӑ суннӑ. Вӑрӑҫ ҫар мухтавӗн чапӗн хулипе йӗркеленекен хутшӑнусем икӗ регион пурнӑҫӗпе экономикине ырӑ витӗм кӳрессе палӑртнӑ. Паян чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствине ялав пачӗҫ. Ҫав ятпа Шупашкар оперӑпа балет театрне чӑваш полицийӗн елчисем, ветерансем, шалти ӗҫсен органӗсен вилнӗ сотрудникӗсен ҫемйисем, кадетсем пуҫтарӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнмашкӑн килнӗ Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин департамент ертӳҫи Александр Авдейко генерал-лейтенант Владимир Путин президент грамотине вуласа пачӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ялавне унӑн ертӳҫине, полицин генерал-майорне Сергей Семенова алран тыттарчӗ. Вӑл хӑй те ертсе пыракан мӗнпур йыш ячӗпе ҫак чыса тивӗҫме май килнӗшӗн Мускав хӑнине тав турӗ. Чаплӑ ларӑва хутшӑнакансен умӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тухса калаҫрӗ. Кирек мӗнле улшӑну пулсан та полици ӗҫченӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта присягӑна пӑхӑнса халӑх хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшасси пулать, терӗ Юрий Егорович. Тухса калаҫакансем пурте саккунлӑхшӑн пурнӑҫне шеллемен йӗрке хуралҫисен умӗнче пуҫ тайса министерствӑн ҫӗнӗ ялавне куҫ пек упрасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Шупашкарта часах чи тирпейлӗ ҫурт суйласа илӗҫ. Тӗп хуламӑрта нумай хваттерлӗ ҫуртсен хушшинче ирттерекен йӑлана кӗнӗ конкурс пырать. Хваттер хӑтлӑхӗ алӑк умӗнчен мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланмалла, тесе шутлаҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса пуҫаракансем. Малтан тупӑшу хулари районсен шайӗнче иртнӗ. Унта ҫӗнтернисем вара кайран хула финалне тухаҫҫӗ. Конкурс комиссинче хула администрацийӗн, МЧСӑн, ҫурт-йӗр инспекцийӗн, Роспотребнадзорӑн элчисем. Кӑҫал та конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса вунпилӗкчен тата вунулттӑран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков. Пӗлтӗр ҫулталӑк тӑршшӗпех Чӑваш Республикинче умлӑ-хыҫлӑ темиҫе ача пахчи уҫӑлчӗ. Халӗ вара Шупашкар хула строительствин канашӗнче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси ҫинчен сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарти Гладков урамӗнчи микрорайонта ҫӗклеме палӑртнӑ ҫӗнӗ шкул проектне суйласа илме аукцион йӗркеленӗ. Архитектурӑпа хула строительствин управленийӗ ҫакӑнта 1100 ача вӗренмелли пӗлӳ керменӗ тума тӗллев лартнӑ. Тупӑшура «Стройпроект» холдинг фирма хӑйӗн проекчӗпе ҫӗнтерме пултарнӑ. Вӗсем унта вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне икӗ спортзал тата бассейн тума шутласа хунӑ. Пӗр класра 25 ача вӗренмелӗх вырӑн тӑвасшӑн. Анчах ҫамрӑк архитекторсен шутласа хунӑ ӗҫӗ нумай ыйтусем ҫуратрӗ. Машина лартмалли лаптӑкран пуҫласа вӗренӳ корпусӗсем мӗнлерех вырнаҫни таранах. Шкул ҫуртне лартмалли вырӑнӗ те меллех мар, мӗншӗн тесен уйӑрса панӑ лаптӑк нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе Лакрей вӑрманӗн ҫырмисен хушшинче вырнаҫнӑ. Проектпа ӗҫлемелли пайтах тесе йышӑнчӗҫ. Ларура тата тепӗр пӑхса тухнӑ ыйту хулари музыка училищипе ҫумӑн Лебедев ячӗллӗ интернат шкулӗн пултаруллӑ ачисене валли хушма ҫурт тӑвасси. Ҫак проектпа та ӗҫлесе пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Тепӗр ырӑ хыпар. Дача хуҫисем тата тепӗр виҫӗ ҫул хӑйсен пурлӑхне ҫӑмӑллатнӑ мелпе регистрацилеме пултараҫҫӗ. Вӑхӑчӗ пур-ха, ыйтусем вара ҫав-ҫавах нумай. Ун пирки тӗплӗнрех Росреестр ирттернӗ хӗрӳ линире каласа пачӗҫ. Алло, здравствуйте. Я насчет дачной амнистии хочу вопрос вам задать. Да, пожалуйста. Ыйтусем ытларах ҫӗр пурлӑхне регистрацилессипе ҫыхӑннӑ. Харпӑр ҫурт хуҫисен те хальтен ҫӑмӑллатнӑ меслетпе усӑ курса документсене пама май пур. Ҫӗр лаптӑкӗсене, пурӑнмалли ҫурт-йӗре, гаражсене регистрацилемелле. Халӗ пӗр купа документ пухса тертленмелле пулмӗ. Ун валли заявлени ҫырмалла, паспорт, ҫӗр хучӗсем пулмалла. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗ 2014 ҫулта 16 000 ҫурт-йӗр объектне шута илнӗ. Вӗсен ытларах пайӗ харпӑр ҫуртсем. Патшалӑх Думи ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗре приватизацилес ыйтӑва та пӑхса тухнӑ. 2016 ҫулччен ҫак тапхӑра тӑсма палӑртнӑ. Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекен шел те сахал. Ӳркенмен ҫын вара унта та укҫа тума пултарать. Пирӗн ушкӑн Куславкка районӗнчи Куснар агрофирмӑна ҫитсе килчӗ. Ял ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ. Куславкка районӗн ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен тӗп специалисчӗ Алексей Андреев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ чи хӗрӳ тапхӑр ҫитсе пырать. Кӑҫал пирӗн 11 пин ытла яхӑн ҫурхи культурӑсене акмалла. Ҫав шутра 7 пин ҫур тыр-пул тӗш культурисене, 990 гектар ҫӗрулми, 58 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем, виҫӗ пине яхӑн ытла техническийпеле кормовой культурӑсем тетпӗр ӗнтӗ. Куславкка районӗнче юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнчи ҫамрӑк кадрсем нумайланнӑ. Александр Клементьев 12-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫуракине хатӗрленет. Республикӑри 50 чи лайӑх хуҫалӑхсен шутне кӗрет. Ку хуҫалӑха вӑл 2003-мӗш ҫулта пуҫласа янӑ. Ҫавӑнтанпа кунта хуҫалӑх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Куснарта тыр тата ҫӗрулми акса ӳстереҫҫӗ. Ҫуллен тӗш-тырӑ лаптӑкӗ 2000, ҫӗрулмин 200 гектара яхӑн йышӑнать. Агрофирмӑри техника паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Вӑл нимӗҫсем туса кӑларни. Куснарсем Голланди технологийӗпе ӗҫлеҫҫӗ, конвейерсем ҫӗрулмие тасатма, сахал ҫынна ӗҫлеттерме май параҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Итали фирмипе ҫыхӑнса ӗҫлет. Нумай пулмасть вӑл Болоньӑна ял хуҫалӑх куравне кайса килнӗ. Техника пирӗн ӗнтӗ ытти хуҫалӑхсенни пекех тракторсем, комбайнсем. Ҫӗрулмине эпир алӑпа кӑлармапӑр, веҫ комбайнпа кӑларатпӑр. Ӗҫлес складра техникӑсем веҫ механизированный пирӗн, алӑпа эпир суйламапӑр пӗрре те веҫ техника суйлать. Ҫӗрулмине веҫех хамӑр лартса ӳстернӗ ҫӗрулмине шӑварма тӑрӑшатпӑр. Шӑвармалли техникисем веҫ туяннӑ эпир, веҫ пур пирӗн. Туса илнӗ продукцие куснарсем Хусана, Шупашкар элеваторне сутаҫҫӗ. Ыраша Саратова та ӑсатнӑ. Хуҫалӑх тухӑҫӗ ӳснӗрен пӗлтӗр 6000 тонна вырнаҫмалӑх пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Кӑҫал ун ҫумне тепӗр пӳлӗм тума пуҫланӑ. Унта пин тонна вӑрлӑхлӑх вырӑн пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Чӑваш драма театрӗнче иртнӗ культура министерствин коллегин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Хисеплӗ ӗҫтешсем, хаклӑ хӑнасем, эпир сирӗнпе пӗрле куллен тӑвакан ӗҫ халӑх пуласлӑхӗшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, сӑваплӑ. Мӗншӗн тесен патшалӑх кун-ҫулӗнче пӑтӑрмахсен, этемлӗхӗн ирсӗр пулӑмӗсен сӑлтавӗ нумай чухне чун пуянлӑхӗ иксӗлмипе ҫыхӑнса тӑрать. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Культура ҫулталӑкӗ кӗрлесе иртрӗ. Туса ирттернӗ ӗҫ-хӗл пирки отрасльте тӑрӑшакан тӳре-шара каласа кӑтартрӗ. Ӗҫӗ сахал мар пулнӑ чӑннипех те ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчисем таранах. Опера, кинофестиваль йышшисем. Пархатарлӑ ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе ҫирӗплетнисемпе, Хисеп хучӗсемпе тава тивӗҫлӗ ят панине палӑртаканнисем. Министерство умӗнче кӑҫал та пысӑк тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнчи чи ҫӳллӗ шайра йӗркелемелле пулать. Ку вара вӑл кашнин тӑрӑшуллӑ ӗҫӗнчен нумай килет. Пӗлтӗрхи раштаврах культура министерстви конкурс пуҫарнӑччӗ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗсене халалласа эмблем ӳкермелле пулнӑ. Ҫак конкурса авторсем пурӗ 23-24 ӗҫ тӑратнӑ. Шел те, конкурса хутшӑннӑ вӗренекенсемпе студентсем, культурӑпа вӗренӳ учрежденисен ӗҫченӗсем ӳкернӗ эмблемӑсем комисси палӑртнӑ критерисене пӑхӑнман. Ҫавӑнпа та вӗсем Чӑваш наци музей дизайнерӗн ӗҫне суйласа илнӗ. Андрей Поляков хӑйӗн логотипне Элли Юрьев художникӑн эскизне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Андрей пирӗн музейра художник пулса ӗҫлет. Вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк. ӗҫ тӑвать, мӗншӗн тесен музей экспозицийӗсене тума пӗлекен художник вӑл хӑйне евӗрлӗ художник. Мӗншӗн тесен художник, музей художникӗ ӗҫӗнче япаласене йӗри-тавра мӗнле вырнаҫтармаллине пӗлес пулать. Унсӑр пуҫне кашни выставкӑн, кашни экспозицийӗн хӑйне евӗрлӗ шухӑшӗ пур. Ҫав шухӑша музей япалисене усӑ курса тӗрлӗ йӗри-тавра вырнаҫнӑ площадьсене усӑ курса хурав тумалла, ҫак шухӑша ҫак хуравра кӑтартмалла. Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ илеме йӗркеленӗ вӑхӑтра Андрей Раҫҫей логотипне тӗпе хунӑ. Эли Юрьев ӳкернӗ Константин Иванов портречӗпе усӑ курнӑ. Ӑна варрине вырнаҫтарнӑ, йӗри-тавра ҫавракан ҫулталӑк ятне ҫырса хунӑ. Андрей шухӑшӗпе, паянхи кун Нарспи авторӗн пӗр лайӑх портречӗ те сыхланса юлман. Дизайнер пушӑ вӑхӑтра ахаль ларма юратмасть. Логотип, плакат, эскиз конкурсӗсене тӑтӑшах хутшӑнать. Унӑн ӗҫӗсем тӗрлӗ курав мероприятисемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви, Чӑваш наци конгресӗ тата Вӗренӳ институчӗ йӗркеленипе чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен республикӑри ӑслӑлӑх конкурсӗ иртрӗ. Ку конкурса икӗ ҫулта пӗрре пултаруллисене тупса палӑртас, тӑван чӗлхе учителӗсен профессине тивӗҫлӗ хак парас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Мускавра халь ун пек конкурс тӑхӑр хутчен иртрӗ. Вот эпир унта кашни ҫул хутшӑннӑ. Вот 14-мӗш ҫулта анчах хутшӑнаймарӑмӑр. 2015 ҫулта кӗркунне пулса иртекен пулас конкурс валли эпир ҫӗнтерӳҫӗсем шыратпӑр. Республика шайӗнче иртекен ӑмӑртура вӗрентекенсем пӗр-пӗринпе чӑваш чӗлхине тӗрлӗ меслетпе вӗрентессипе, сӑвва илемлӗ калассипе, халӑх юррине, ташшине ӑста юрласа-ташласа панипе, чӑваш халӑх тумне кӑтартма пӗлнипе, ӑста урок кӑтартассипе ӑмӑртрӗҫ. Шупашкарти 43-мӗш шкулта вӗрентекене Светлана Тяхмусовӑна нимӗнле конкурс та хӑратмасть иккен. Вӑл кунта чун апатне те, вӑй-хал апатне те тата ыттине те илсе килнӗ. Кашни кунах конкурса хутшӑнатпӑр. Ачасене хутшӑнтаратпӑр, хамӑр хутшӑнатпӑр. Пӗр ӗҫ тепӗр ӗҫпе майлашӑнса пычӗ. Умлӑ-ҫитлӗ пулчӗ. Ятарласа ҫак конкурса хатӗрленеп тесе хатӗрленмен. Вӑхӑт ҫитнӗ май ӗҫсем хатӗрленсе ҫитрӗҫ те конкурса хутшӑнас терӗм. Уява килнисене саламлама вӗренӳпе наука ӗҫченӗсен профсоюзӗн ертӳҫи Зинаида Степанова, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи, ЧНК президиумӗн пайташӗ Геронтий Никифоров тата пултаруллӑ Асамат эстрада ушкӑнӗ ҫитнӗ. Юрӑ ҫуна пуҫса тӗнче тӑрӑх кайнӑччӗ, туссем патне кайӑк пулса ҫуна сарса аннӑччӗ. Тӳресем тӗплӗн тишкерсе пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинчи тӑван чӗлхе вӗрентекен чи маттур учитель ята Шӑхасан пики Эльвира Шеркки ҫӗнсе илчӗ. Вӑл конкурсра чи нумай балл пухма пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин дипломне тата компьютер техникин сертификатне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Унӑн кӑҫал Мускавра чӳк уйӑхӗнче иртекен тӑван чӗлхене вӗрентекенсен Раҫҫей конкурсне хутшӑнма тивет. 2016 ҫулта вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлекен Шупашкар хулин 43-мӗш шкулӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Светлана Тяхмусова пулӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашнӑ май хӑвӑра упрама, пӗр-пӗрне хисеплеме, юратма ырӑ сунатӑп. Пурнӑҫ пӗрре килет, ӑна ан манӑр. Чипер юлӑр.